Cordial saludo, mi nombre es Jenny Karina Rincón Rangel, pertenezco al CEA de Málaga. Actualmente pues estoy en el programa de licenciatura en educación infantil en la Universidad Nacional Abierta de Distancia. Bueno, pues en este video les voy a hablar, les voy a presentar algunos ejercicios de calentamiento vocal, proyección y dicción de la voz. Además, pues también realizaré una lectura en inglés y otra en español, pues con el fin de fortalecer la expresión oral y el manejo adecuado de la voz. Entonces, en el primer ejercicio, que es el ejercicio del calentamiento vocal, entonces pues vamos a realizar respiraciones profundas, inhalando por la nariz y soltando lentamente mientras pronuncio el sonido S. Entonces vamos a realizarlo más o menos 2 o 3 veces. Bueno, entonces este ejercicio pues lo podemos hacer 3 veces con una oración de 5 a 6 segundos. Bueno, en el segundo ejercicio, pues el de proyección y dicción, entonces pues vamos a pronunciar las vocales de forma clara y aumentando un poco a poco el volumen. Entonces, ¿cómo lo vamos a hacer? Entonces, pues entonces iniciamos con la A. A, I, O, Bueno, este ejercicio pues lo vamos a repetir 2 o 3 veces. Y pues para terminar en cuanto a en este ejercicio, pues vamos a, a practicar el siguiente trabalenguas. Entonces es muy conocido, que pues todos nosotros lo conocemos, que es tres tristes trigues comen trigo en un trigal. Entonces este pues lo vamos a repetir una vez esto rápido, perdón, despacio, y la segunda vez pues vamos a tratarlo de decir más rápido. Tres tristes tigres comen trigo en un trigal. Tres tristes tigres tragaban trigo en un trigal. En tres tristes trastos tragaban trigo tres tristes tigres. Entonces vamos a hacerlo más rápido. Tres tristes tigres comen trigo en un trigal. Tres tristes tigres tragaban trigo en un trigal. En tres tristes trastos tragaban trigo tres tristes tigres. Pues este ejercicio nos ayuda como tal a mejorar la vocalización y la claridad en hablar. Entonces, pues acá voy como tal en el tercer paso, que es la lectura en inglés. Entonces, pues voy a pronunciarla. Entonces, nobody complains Hassan, the housebound, a philosopher who pedal tourists in the tea house was drawn on. How strange is humanity to think that man is never satisfied
wet, it is winter, in is too cold for him. In summer, he complains of the heat. The others present nodded their heads saintly, for they believed that by so doing they partook of the essence of this wisdom. Nasurindi did look up from his abstraction. Ha, you not notice nobody ever complains about the spring. Entonces, pues a continuación les voy como tal, escogí una lectura del reconocido Mario Benedetti, pues un escritor muy reconocido en Colombia. Entonces, pues voy a leerles como tal un poema de los que pues él tiene en sus libros. No te rindas, aún estás a tiempo de alcanzar y comenzar de nuevo, aceptar tus sombras, enterrar tus miedos, liberar el lastre, retomar el vuelo. Ya con esto, pues esto termino en cuanto a todo lo solicitado para este video. Muchas gracias por su atención. Espero que pues esta actividad haya permitido fortalecer el manejo de la voz, la pronunciación y la expresión oral por medio de estos ejercicios y lecturas. Muchas gracias.